Ача чухне аттепе пулла ҫӳренине халь те аван астӑватӑп. Шыв хӗрне ҫитетӗн те ҫут ҫанталӑкӑн вӗҫӗ хӗррӳ те ҫук пек. Ҫут ҫанталӑк хӑйӗн ытамӗнче ирӗклӗн туятӑн. Вӑл темле асамлӑ вӑй парса тӗрет пек. Ҫулсем иртнӗ май ҫакна тата анлӑрах туйса тӑратӑн. Чӑнах та ҫапла. Йӗри-тавра ытарайми хитрелӗх, тап-таса ҫӑлкуҫсемпе ҫап-ҫутӑ кӳлӗсем, ӗмӗрсем ӗмӗрленӗ вӑрмансем. Уй-хир хӗвелӗн ылтӑн шевлипе вылять, унтан пӳлме те ҫӗнӗ тухӑҫпа тулать. Ҫакнашкал илеме юратмасӑр май та ҫук. Пирӗн халӑх авалтанах Атӑл тӑрӑхӗнче Сӑр, Ҫавал, Энӗш тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Республикӑн тӗп хули вара Аслӑ юханшыв хӗрринче никӗсленнӗ. Анна Атӑл пире кӳршӗ халӑхсемпе тус-тӑванла пурӑнма май парать. Эпир пурте пӗрле. Ҫакнашкал илемрен тӗлӗнмесӗр те май ҫук. Тӑван ен историйӗ. Халӑхӑмӑр кун-ҫулӗ питӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Паянхи культура авалхи рунӑ ҫырулӑхӗнчен тахҫанхи йӑла-йӗркерен пуҫланса ӗмӗр-ӗмӗр аталанса пынӑ. Хамӑр несӗлсене яланах пуҫ таятпӑр. Чӑваш Ен ҫыннисем Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптанӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршыва ура ҫине ҫӗкленӗ. Пурнӑҫ лӑпкӑ та тӑнӑҫлӑ пултӑр тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Паттӑр ывӑл-хӗрне мухтаса пурӑнатпӑр. Тӑван ҫӗршыв атте-анне пекех пӗрре. 100 ҫула ҫитсен те эсӗ яланах ҫамрӑк та илемлӗ. Чӑваш Ен пирӗн тӑван ҫӗршывӑмӑр. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и? Ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та, ӑсан туйӑ хӳхӗм ҫав тери, курсан чун киленӗ вӑрманта. Уявра уяв ку ҫӗршывра, ӗҫӗпе хускатӗ вӑл тӑва. Кам-ха, кам ҫак халӑха пӗлет? Вӑл 100 000 сӑмахпала пуплет, 100 000 юрӑ ҫемӗ кӗвӗлет, 100 000 тӗслӗ тӗрӗ вӑл тӗрлет. Пырса курӑр, йӑлт сирӗнпелле, хатӗр эп тӗрӗслеме пӗрле.